Boleh no lam sogo ani blogo norok no takte bukuk song no tamin ke norok ani video no first to last sorak ham ka nai tong di norok ni bagai ang katal content tu bi sakya kan norok video no pa sak jara nai ka takte bukuk song tini ni content to asuk nai thok ta ya ham ta ya tan bai ke haipon norok tini ni o video no tini o blog no norok nai tong di kam ka pa sak jara penang norok ni bagai bus kanggo tepo kaham konten tum nani bagai sai jogi tonggo ke norok nai tong jadi hambai kasung ori kana ni video nai le mani bisingono sung kaisa building nok nai le nom kha black kheno nai thok ke norok bo nai thok jagan hanai ang kha khayo ang kha black kheno nai thok jaka hani bagino ang kisa camera bo khaikya ka norok nai tong di o building no ka norok nai thok jakana hangka takte bukuk song norok ani blog no nai thok jaya pono sa jaya pono norok haipona no norok ani o blog no nai thok jakai norok ani channel no subscribe khlari tong haiponang norok ni bagai buskango tebo bahake katal content nai thok tubi manai ang abo sai tokai tongo norok ano chubai tongoni bagai ke norok an video no nai tong de tai subscribe khlani ta pok